Shalom, selamat pagi Bapak nang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Paima injalohita rigapan siganu pari batta bani panorang sogot nyarion pasada hita hurta martonggo hita. Puji-pujian terima kasih isombahkon uhur nami bamu Tuhan gok ibagas malas niur hanami puho bani panorang sogoton mangahap kanami tongon ibagas saganjang borngin nadop salpuin hamduna menjagai hanami napadohkon parmaraan rosina pasir sirhon malas niurban nami sanggah puho bani sogoton Bapa marhite hatamu patuguh kam homa tenger niur apa pangarapan nami hubamu ase ibagas ganupan horja nami saganjang nereon makorhon malas niuhur jana hasangapon main tongtong bani koranmu ibagas Kristus Yesus Tuhan nami celam rapakon tonggo namion amin. Ngapain nang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijapen nasyam marian bani panorang sogot nerion naboy sisihan nami marhiten channel YouTube on Ligapan sigano pari bata bani panorang sogot nerion Kamis tanggal 10 November tahun 2022 Aima tersurat bani buku Hesekiel bindu 20 ayat 40 sada das kubani ayat 42 sononma ihatahon jaloon kumahanima songon uap namisbo nahinarusukon sangga nahubuan hanima mandarat humbani bangsa-bangsa anjahu patupu hanima hun naguri hamerapan nima ai anjaha patalaron kudu hapasingonku itongah-tongah nima ididah bangsa-bangsa anjaha botohon nima ma ahu do Jahoba dok hubuan hanima hutano Israel tano na dok hubijahon mambere ai bani opong nima kita ganupan Bapa inang nolongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus totu sada malas niur doai bata anggo porini adong orang tua barang sibiak tutur tondong atape atasanta ibagas parhorjaanta namambagah kon namaharga hubata nagabe rupeta totu maronjolan hubani bagah-bagah ai gabe adong masih jolomon bata bahasa bani sadapan orang nama harga nadop binagah kon ai nadop ibagah-bagah kon ai hubata gabe perbagianan tama ai anjaha gabe rupeta totu responta hataridahan ni buah malas ni hurta halani adong si Arab kononta ipataridah kon hita ma ai marhitehon ni hatari makasihon apa malas nyuhur rossi semangat ibani haganupan horjata sigano pare sonay mahiyat taganupan Bapa inang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus bani opong ni bangsa Israel domma marbija na bata jana ibagah kon na batado bahasa tanoh kanaan ai ma tanoh perjanjian ai tanoh nagabe perbagianan apa rupeni bangsa Israel ase porini pe saganjang ibagas pardalanan ihalinisan bangsa ai orang lobi 40 tahun buena masa itonga-tonga ni sidea buhi tantangan ni lupa kon bangsa ai tapi anggo aha nagabe parbagianan ni sidea ai lang boy ibakuhon halak nalikan sonay do huma dep ko si mangguluh masidea dep ko si tading masidea itanoh bagah-bagah ai jana gabe mardosa masidea itundal kon jana itadikon sidea manebata gabe tarbuang masidea jana
merap mabangsa ay, hubani desa na walu. Bapainang nyolongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Porini pesonay, masa dopak bangsa ay, gabi mambur merap masidea, halani pardusawan ni sidea, tapi anggo na bata, totap dotene, aha nadop ibijahon ni, aha nadop binagahkon ni, aha nadop ipaondos hubani opong ni bangsa Israel, kumbani nahinan, seng anjay marubah ay, jana totap do, tanoh baga-baga ay, porini pe do mamargati-gati generasi, ginopar ni bangsa Israel, porini pe do mapalasopat, mardosa, jana itundalkon bangsa Israel na bata, tapi anggotanoh baga-baga, nadop ibijahon na bata gabe parbagyanan ni opmo ni bangsa Israel, totap do ay gabe parbagyanan ni bangsa Israel. Artinya ay langadong naboy mambuat ay, langadong naboy manrampasay hubani sidea, jana langadong na mambakuhonay, halani aha nadop pinatotap ni bata, totap maay rosi sadukah ni dokah. Tatu ba painang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Persoalan ta ibagas parguluhan ta si gano pari. Seng besongon persoalan nedopa kon ni bangsa Israel. Pasal tano bagah-bagah. Tapi pasal haguluhan si sadukah ni dokah ni. Langbe pasal Jerusalem na itanoh on. Tapi pasal Jerusalem na baru. Nasihol bereh konon ni bata, hubani hagalup halak na porsaya, na totap manggulu, memperjuangkon, mempertahankon haporsayon ni Rosi bani ujung ni kuluk ni. Jana on mabapainang nagabi pangarapan bata. Bahasa bani ari sangga itotap kon na bata. Paron ni Tuhan Yesus na padualihon. Ijayma, ijalo ne bata, ijayma, ipatalar ne bata, idop ni hurni, holong ni hurni, hubani nahina holongan ni uhurni. Ise maay, ayma, bangsa na totap, martengir ni hur hubani ne bata, bangsa na totap, mangguluh ibagas hapasingon ni ne bata, bangsa na totap, manjolong politik pangarapan ni, apa hapor sayon ni hubani ne bata. Ase porini pe bani panorang on itongah-tongah ni dunion, rado adong porang, rado adong namasa, nambentar songgot, rado terjadi humani bencana, mambahen gabe mambur merah perguluhan ni halak na porsaya, jana gabe marsitaronon, sadukah manggulu itanoon, tapi maningon tenger uhurta, bahasa nay batasan diri ma napatupuhon hita, nay batasan diri ma naman boban hita, jana nay batasan diri ma napaluahkon hita, rosi nay batasan diri ma napapulikon hita, kumbani yanan hamerapan ta ijape hita marian bani panorang on, gabe sada bangsa ni nay bata, bangsa na totap martengir niuhur jana pasangap kon ne bata. Halani ay bapainang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Halani adong dosi arap kononta. Seng soya pangarapan ta ay ma bani Tuhan Yesus Kristus. Halani ay barang ahape na masa ibagas parguluhan ta. Totap ma maridilo-dilo bani goran ni Tuhan Yesus Kristus. Jana totap ma ipondos kita dirita. Ase ibagas Tuhan Yesus Kristus matongon, ipatalar ne bata, hapasingon ni ibagas parguluhanta. Ase marhiti hapasingon ni ne bata, na marsinalsal itongah-tongahta, bangsa naliganpe, gabi si pardihut mahumani, ibagas hapasingon ni Kristus Jesus na marsinondang marhitihon ni kulukta. Halaniay, ang godong si taronon mo, ulang mitor mandoli hampatari dah kama,
pangarapanmu ay tetap ilobe-lobe ni buhay halak. Jana po rin adong pe tantangan. Atap pe sitaron do po kon ham. Ulang mitor holso kan ham. Pataridah kon ham tengir ni hurmu. Bani pangurupion ni nebata. Bani ang baggalo ni kuasa ni nebata. Ase marhitihon ni semangat taay. Marhitihon ni pangarapan taay. Sahalinari ijay ma gabi talar nebata namar horja ibagas hita. Amin martonggo mahita. Terima kasih ma isombahkon ur nami bamu Tuhan bani hatamuna pondok in nadok manorangi parguluhan nami. Bani panorangon ipondos kanami humao haganupan kuryamu. Namar horja ijuma namumbuan kendaraan idalan namar horja i kantor sonai age i pabrik. Bapa tetap patubuh kam pangarapan nami porini petongon bui hamaholong bui hasusahan bui sitarone dopa kon hanami ibagas parguluhan nami sigano pare tapi maronjolan bani pangarapan nadop ipondos hamar hite hatamu in matongon Tuhan nagabi onjolan malas niur nami asih tetap hanami ibagas malas nihur makkorja kon horja nami halani tetap hanami marpangidah jana marpangarapan bani panorang lelop tinotap konmu ijay ma ipatalarham hamu leonmu hapas singonmu sonai age bagal ni pakaholongimu bani haganup halak namar tengir ni urbamu ase ibagas siang nyereon ipondos kanami guluh nami ipondos hanami horja nami ipondos kanami sonai age keluarga nami ubagas tanganmu ubagas Kristus Yesus Tuhan nami jalan merapapon tonggo nami. Amin. Jalo hama paso-paso humbani Tuhan na batata hidup ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus pakon holong ni ate ni bata bapa apa persoran ni tunduy na pasing ma namak kasomani na siyam haganupan. Amin. Oras bataganupan bapenang nilongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus anduhar ma sa ganjang niyarion malas nihur apa guguh na humbani Tuhan ay matongon na totap yanan pangunsan den bata ase ibagas malas nihur hita sa ganjang niyarion. Shalom.